Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez kolejny tutorial od VJ'a, dzień 68. Zrobimy sobie taki efekt dynamicznego pisania po ekranie. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy No Code, gdzie bez programowania w Babo.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie on oferuje kilka rzeczy. Konsultacje z Babo.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Babo.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikacje, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Babo.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, więc znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Na początku zrobimy sobie jakąś grupę, wrzucimy na naszą stronę. Layout na naszej stronie jest ustawiony na kolumn. Tutaj dam sobie wiersz, ścisnę to maksymalnie, fit with to content, ustawię tutaj minimalną wartość na 0 oraz minimalną wysokość również na 0. Następnie pójdę do pluginów i poszukam pluginu Typewriter. Typewriter Text. Instaluję go sobie i wykorzystam go zaraz w naszej aplikacji. Więc bierzemy sobie tego naszego typewritera, wrzucam go do naszej grupy i tutaj mówię mu, ustawiam różne rzeczy, jak szybko ma wpisywać, ile ma się zatrzymać po skończeniu i tak dalej, i tak dalej. Ustawiam, jak ma wyglądać kursor, więc mogę go zrobić jakimś takim specjalnym znakiem. Piszemy sobie jakieś opcje, nie wiem, na przykład fajne albo konsultacje, kursy online. Następnie damy sobie jeszcze YouTube filmy. OK. I napiszemy sobie to wszystko tutaj w tekście. Zmienimy sobie jeszcze wielkość tego elementu. Mamy to w grupie, więc ustawmy sobie to na przykład 100. I tu mamy, zobaczcie, minimum width of procent mamy 20 i możemy sobie jeszcze maksymalną też ustawić, żeby nam się rozciągało. I collapse when hidden, jeżeli chcemy to ukrywać. Więc tutaj możemy się pobawić wielkością tego. Jeszcze ustawię sobie wysokość tego na przykład na 20 i zobaczmy, jak to będzie nam działało. Ale do tego jeszcze dodajmy teksty. Obudujemy to tekstami, więc napiszemy sobie na przykład tak. Karol oferuje. Ctrl+D, zduplikuję sobie ten tekst jeszcze i wrzucę go na koniec. Zobaczymy, jak to będzie nam działało pomiędzy. I tutaj napiszemy sobie sprawdź. Ctrl+P i robimy preview naszej aplikacji. Zobaczymy, jak to wygląda. Update i mamy tutaj, że to jest wpisywanie, ale zobaczcie, musimy jeszcze poprawić sobie szerokość tego elementu, wyłapać, jaka szerokość powinna tego być, więc możemy sobie ustawić na przykład to rozciąganie odznaczę i ustawię sobie minimalną szerokość 200. Zaraz zobaczymy, jak to będzie nam wyglądało, czy będzie lepiej wyglądało. Jeszcze jest za wąsko, więc tutaj możemy ustawić sobie, spróbujmy 0. To powinno mi pewnie w ogóle zlikwiduje nam, więc jeszcze raz sobie odświeżymy. Nic nam się tu nie stało. Ustawimy sobie może jakieś 50, więc zobaczmy teraz. Odświeżam naszą aplikację. Jeszcze ustawię sobie tę naszą grupę, żeby była na środku. Środek naszej strony. OK. Odświeżam jeszcze raz i zobaczmy. I tutaj mamy, zobaczcie, już teraz kursor, wszystko nam się mieści. No, można się bawić jeszcze takimi elementami, jak na przykład na końcu tu możemy dodać spację, żeby troszeczkę to było przesunięte. Ustawić sobie, żeby wszystko było na środku. To już tylko kwestia, na przykład to weźmiemy na górę, to weźmiemy sobie na środek. Kwestia tego, żeby nam to ładnie wyglądało i tutaj pasowało tekstami, żeby się składało. Patrzę jeszcze, czy możemy kolor zmienić. Oczywiście, możemy zmienić sobie jeszcze tutaj kolor na przykład tego na jakiś taki zielony, który się będzie nam jeszcze bardziej wyróżniał. Więc zobaczmy, teraz mamy coś takiego, no i mamy takiego właśnie coś, co tu pisze nam w te wszystkie teksty. One się pojawiają i znikają. Fantastyczne rozwiązanie, żeby przykuć uwagę właśnie użytkownika. No jeszcze musimy trochę czasu poświęcić na to, żeby nam się to ładnie wyświetlało. Bo zobaczcie, że jest jednak jeszcze za wąskie. Weźmy sobie może 100.
Zobaczmy 100. 100 mi się nie uda, więc weźmy sobie 90. Teraz odświeżamy, bo nie mieściło mi się jeszcze filmy. Konsultacje, kursy i YouTube filmy. I mamy wszystko wyświetlone na naszym właśnie materiale. To wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!